İntikamımı alana dek daha çok can yakacağım. Bu kan sizleri yek vücud edecek. Andolsun ki birinizi kesenin boynunu keseceğim. Sen hain, emir bozan mı dersin Alparslan? Başımızda daha büyük bir bela var. Öyle bir iş yapacağız ki Selçuklu'nun yüreğine sönmeyen bir ateş salacağız. Şimdi sıra bunları esaretten kurtarmaya geldim. Bu konuda kararımız kesindir. Beni mahcup etme. Şimdi gözlerime iyi bak. Like, share and subscribe our channel. Thank you.